Marende hita, Mazmur sian nomor 30, mamungka sian ayat 1 ro ujungna, laos papungu pelean ma hita. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita, Amang Inang. Horas. Hata ni Debata turpuk jamita di minggunta sadari on, nienet sian surat parjolo na tinongos ni apostel Paulus mandapothon huria Korint. Bindu na parjolo mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 9. 1 Korint bindu 1, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 9. Songon on ma hata ni Jahowa, hujahahon ma di hita saluhutna. Ahu surat sian Paulus, naung tarjou gabe apostel ni Jesus Kristus, mangihuthon lomo ni roha ni Debata, rap dohot si Sostenes dongan i, mandapothon huria ni Debata na di Korint, angka naung gabe badia di bagasan Kristus Jesus, angka na badia naung tarjou rap dohot saluhut na manjou goar ni Tuhan Jesus Kristus di ganup inganan di nasida nang di hami. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta